Singhason along la-an aning kachethelo je alangli aphan sitame ilitum pachini dam none, alangli along nangdun abangphu lake Komol Enghi, alang ke kongchunbang lo, alangli aphan sitame rat athengno pachini ason Kardom. Pachini ason mekani, alangli henlo, lasi non adunthu thulang ilitum along NA along rimbang lelo ta, ilitum along nangchetongdun do, Sir Anthony Timung, alangli pen sitame nangchetongdun do, la ta rat athengno pachini ason mekani. Kardom. Alangli henlo, lapen det ilitum along constituency along, constituency akongchunbang nangchetongdun do lake, Sir Babu Tisso, alangli sitame rat athengno pachini ason mekani. Kardom. Alangli henlo, lapen ilitum along nangchetongdun dolang lake youth wing along a president, Sir akehai Elvin Kep, alangli sitame nangchetong. Namaste. Namaste. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. APHLC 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 long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. MoS clause 2.3 netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. MoS clause 2.3 netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. MoS clause 2.3 withdraw nangji. Withdraw nangji, withdraw nangji. MoS clause 2.3 withdraw nangji. Withdraw nangji, withdraw nangji. Keche aso voter list amen ingthan nangji. Ingthan nangji, ingthan nangji. Voter list amen ingthan nangji. Ingthan nangji. Nangpi thuthesi hala Barak Valley along abangke oti hunkale pu latum aphan prithok rajyo dibo lage pusi kiputhu abangke. Ahom Sahitya Sabha along ex president atumsi abang kiputhu. Ante ilitum aphan ko-ansi nangkelang ret relang. Ko-ansi ilitum aphan nangkachenek nelang. Lasi non kevangji MAC ahut abangke labangso a-accord jongsi kekhang nangji, laso accord jongsi itum khangthip nangji pulote la election keparem pen apar ke ilitum ke atovar ave. Lahelo. Lasi ilitum pher September 4 arni KLNLF, KPP, lapen PDCK, lapen ke UPLA, la kadokave song throk atum. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang atum, la song throk atum aphan Delhi rongsopi ponbonsi alanglitum chinilo, seat kep jongsi bang khei aphan, nane Bihar pen kevang a Bihari aphan, konane West Bengal pen kevang a Bengali aphan, ha Nepal pen nangkachongvir, pen danglok kaprek kaprek ahin pen kevang nangkachongvir atum aphan jongsi seat kep pekdetlo pulote, Karbi Anglong Karbi arat atum, mate inglong aso arat atum aphan kanghok hetanji pu alangtum chini pameka. Alanglitum labangso a seat kep haladak keche aso atum aphan kepek, halabangso a-accord along theklor aphi ke alangtum pu nangji je, nangtum chetokri. La jongsi chetokdetlo pulote itum Karbi akhei aphan, mate inglong aso akhei aphan kanghok hetanji. Lapen lake Sixth Schedule kapiphuk akamlo pusi nangtum chetokri pusi alangtum pu nangji apotlo. Sitame itum Karbi Anglong arat atum non kadokave ta chinilo, BJP along kedo a-Karbi atum, Congress along kedo Karbi atum, lapen kaprek kaprek along kedo Karbi atum anta non kacharibom Karbi Anglong BJP mate Team Karbi Anglong atumsi kechokche pu abangke Karbi arat non theklong pamekalo. Lasi alanglitum pulo, labangso accord abangke chok, mesen Karbi akhei aphan kanghok ave pu ason dang pute pini rong kachongdat chot atum, arnivang kachongdat atum, lapen school kaporhi kali atum, ha ningkan akangthim pen Diphu town kevang kali atum ta labangso accord clause 2.3 kroikre pu alangtum kosonsi neli longpo bonte. Lasi labang ke kadokave Karbi arat atum ta labangso clause 2.3 abang ke heno pameka lapen heno inglong aso aphan lapen Karbi akhei aphan virdetji pu abang ke kadokave ta chinilo. Tangte non song throk kachetok atum, Team Karbi Anglong atum si chokche chot ma, latum chininedet ma? Lasi non abang ke alanglitum non labangso a-accord pensi mesen pu pensi Karbi Anglong Autonomous Council election kevangji kechepaheji pu. Seta la alangtum hahelo. Kopima pulote non labangso po. Lasi non Karbi Anglong arat atum kadokave ta chini nangji je labangso non kevangji a-election jongsi APHLC aphan pahehe pulote labangso accord clause 2.3 abang ke non kedobom BJP, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum, state government lapen central government atum laso aputhak ke pa-implement vekpo. Alangtum labang chesik dinglo. Lasi non alanglitum aphan labangso kekhangji pulote ilitum Karbi arat atum labangso ning kehanghe a-clause abang jongsi pechunji pulote ilitum non labangso election mesen alangtum parem nangpo. Lahelo.